my friend, welcome back to my channel Eka Vendiaspara Vlog Adventure. Don't forget subscribe, like, comment, and share. Thank you very much, my friend. Tabi pun. Jangan lupa subscribe YouTube Eka Pendi Aspara ya, guys.